vang vo, na jal in tuhin, neuse na konin, na hung seilen in, Pakai phat gon pen, na king nei na ding, nikho lhung ta, kigo in von choi, von choi, mihem asa ka som hing nung hin lang. Pa malsomna chu hung chang jing jeng o, na chilha tin na melma te. Kotpi phung chu hin tou pau hen. Na lampi Pakai a lhung lut in lang, Christian insung nom hin semto dingin, na chun le na sung, na sing sung cheng le, na lenkol ngai chengin, ka lhau ve von choi. Von choi, mihem asa ka som hing nung hin lang. Pa malsomna chu hung chang jing jeng o, na chilha tin na melma te. Kotpi phung chu hin tou pau hen. Na king nei na a, Hamjang pha in lang, ngailutna insung hin phut det jingin, Pakai golu pe lai Gilgal hing la, vangboh thah chang din, chimai tan von choi. Von choi, mihem asa ka som hing nung hin lang. Pa malsomna chu hung chang jing jeng o, na chilha tin na melma te. Kotpi phung chu hin tou pau hen. Khang khat pat lai chi ta jong le tuhin, Pakai phat Leiset a hin numei hinkho hi ka ve ji le pha ka sai. A sopi a ngai cheng, a dalha uvin chuteng, a jon ji uve, a kineina ding. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Tunia patna, na nungah hinkho hi, na dalha ding ahi tai. Na malam hinkho ding, kivet pan tan, insung nom hin sem doh tan o. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Lungneo louvin, lunglet keng pumin, sopi thah na nei ding ahi tai. Kitomona sangin, kingailutna in, vangpolut nu hitan o. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Na ji neina a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kineina a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Pung khat ani kiti jongle, tua hi atamjo a kimi tauvin alang lang a, hijeh a chu phat hi ani pan jing u hitin. Phat hi, tia sao tah hi hung chi be lou ding ahin. Ani ngah lal behseh pou hitin. Alang lang a panmun hin nei ho, phat hin mang diu hi, chulai mun a program kan sim tha le. Hiche dungjuia chu phatah a kimansahna ni um diu, na umna mun, na umna mun uva hi phat mang ding jouse hi amasa kan kinom hin tin. Ipi jongle tua phat tuni nikho a jalkai a ipatna diu program hi simlhang katin, chu teng le aban ni chu hitin. Phat patna program simlhahna hi nei kate. Date 22 a lha 3, 2025 Saturday. Nu Chinkhothing alias Thingneo, nulam choppina le naopuina kin gon. Amun Songpi Grouping Center, T. Zojang Veng, Pa Jangkai in mun. Conduct ahile keima kahung hi ding ahitan, phat patna tao Upa Seikholen KCC Church hung hin tin, chule lemna thusei insung vepa Pu Thangsei, Chief of T. Zojang, Khotol Haosapu jong ahin, insung vepa jong ahin. Aman ahin lah ding ahin. Aman ahin lah chai chai le, abana chu pute phat, pute hi tunia chanu Gaolhingneo na, Gaolhingneo pute, kapu chilang tou ho hi amaho phat hung hin tin. Aban kit a chun nulam te ho, houlimna phat kiti hi, nulam hi mi group ni a kikhen in, A group, B group tin kahin khen kit in, A group ma hin la ding chu ahile gampam jep a ho hi hung hi ding nahiuvin, chu ana kisemtoh uvin lang, phat mang ding chu. Ahile group B na chu ahile khotol sunga ho nulam ho nahi diu ahin. Hijeh chun ana kisemtoh kit diu hin tin. Hichu first session hung hing kit in tin, chu jou le akhum khana chu. First session khum khana chu phat hung chen tin. Tua ahung gamkon langa bepan ahin sei ma, phat ahin thum ma, bang aman ahin pat le. Koi tabang houlim nom te set set ho in phat cha chun ahin kilah diu hung hin tin. Aban le second session ti khat hi phat, naopuina kin gon pa hi hung lut tou diu hin tin. Hiche na dinga chu naopuina kin gon le maicham sempina hi insunga mi pupa, inneipa, kapau, ama in tute vang thumpina le maicham sempina ahin nei ding. Aban kit le hiche chu ahin jui ding chu ahile tute chunga thilpha bolpina. Tute chunga, tu chunga hung kipui ho sese hi pute a kona thilpha neo khat khat hi hung kibol ding ahin, hiche pa chu ahin jui pai ding, benu le bete ho, nute ho langa, bete langin na, nute, na bete ni chu ana kigon lhon ding. Phal tah in ana kigon lhon ding chu, hiche laiya chu ahile nulam ho. Tu chunga nulam ho jouse a thilpha bolpina insunga kon kinei ding chu, hiche a chung kigom ding ahitan. Hiche chu ahile, hilanga nute lang, insung langa nute ho sese, kanu le na benu ana kigot to ding hitan tin chia dinga chu. Chule abana chu ahile kipa thuseina le vailha thuseina, hiche hi ahile, insung bepa in ahin lah kit ding hin tin. Phat jouse khum khana chule khum khana hi ankong um ding ahi jeh in, phat jouse khum khana le ankong taona hi houbung upa, Upa Jamhou, Chairman TZT ECA Church, Khotol a houbung sunga Chairman pa in, hiche chu phat khum khana ahin bol le. Tunia dinga program ini chepi diu, ahung kigong thei pen chu hichan chu hin tin. Iponlhah ma bang uvin tun hin, aban iche theina diuvin phat jouse, hondohna, phat kot taona, honna taona, Upa Seikholen aman phat hin kilah ding ahi, kou tau hite. Tuni chan gei jong sa noi leiset kalen nau. Kinohtona le thagum sona tam hel lang. Thina le manna tam hel lang. Lunghem kap le pao a phuldouna lhan kam a um jong le. Pakai hiche khopi sunga tehsehna kasopipa Vahkona kachanu tunia akhangolpi ho, kapu kapa khang vah pan a dan phat a neipeh. Nupatpi phut thudol a jong kin len tah sollha thei dinga phat hon ipatsah thei jeh uvin eipeh uva nang koma kipa thu lhungin nang kahin thangvah masa e. Amen. Loupi hatchungnung Pathen in nati. Mihem kahi bouve, tahsa dol in kakhankho jeng u jong hi kajui jou. Hijongle nang phatsah jong ahi a, mihem ho dei jong aboncha kitona ahi theina dingin. Phat kapat u jong hi akimangcha ding. Lachate hi, insung mite, nulam sanggol, ahilou le, Pakai pu le cha hi. Kabonchauva kachenau kahet thim theinau. Maban hinkhoa kiguijopna soh jing jo theina diuvin. Kaman diu phat ho jouse jong hi neimanpi uvin lang. Keiho jouse jong neimangcha uvin kahung tauvin ahi. Amen. Loupina nanga ahi jingin. Nachate tahsa lhagao va katoh katham ho hi, naloupi kaphon jo doh ding. Kahung kipat kon uva, napanpi nangaicha, Pakai Jesu mina nakoma katao ahi. Upa min panpi thumna, taona, upa koma konin, nin mang tauvin. Abana chiu hitin, abana hi lemna thusei, insung bepa, U Thangsei, aman phan kilo ding ama kan kou pai ne. Tuni hitabang, kin thupi ta, kal lah uva boina imacha umlouva, hiche lai insunga dinga hung kikou, chule akitem, insung mi, ahilou le tucha lam, tunia hung khom ho jouse, Pakai Pathen in hinkho damna mantam tah eipeh jiuvin, amasapen in, ho jouse hung kal le, phat phat in jiuvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pe ahi. Abana tunin, in a dong ni ki, ni ju lang kagingcha in, hijongle, insung miten, nang kingaichat nau, va, min gel kho uva, hiche lai muna dinga, naboina ho, ijakai ham nadalhah uva, kouna, nakitepna bang uva, ngailutna jal a, nung lhah jal uvin, nang khom ho jouse, ngailutna le jana, chibai kahin bol e, kakipah e, kahin pe hen. Amen. Lemna thu in seipeh pau chunga kipa thu iphong uvin. Abana che pai kit u hitin, pute phat ahin, tunia pute hin, malang hung toh hi ban a le, kipa um kasan, keima mimal tah in kipa thu achung uva kahin kit in, pute ajao da le hin, program hi nop ni ana da ni jong le hin, lolhing ni a lolhing thei peh lou hi. Pute ahung tauva, ahijeh uvin amahon jong kipa thu asei nom um ding tahsan ahi jeh chun, amahon phat in kila ta ding, amahon phat in piu hite. Tuni tiffin in hung doh a, hung teni, neo pa le neo nu, Pathen in damna pen, achunga, achang hon, neo le insung mite, ye ta teng damna pen, Pathen thangvah in ahi. Kipa min hitabang, mipa dan in jui thei uva. Chule, nu sang ni chap thei ji din jong Pathen thangvah in ahi. Vannoi leiset a boi jing, na va le nitin phat tin in, thil kidang dang a suh nom in. Hitabang phat a mi tampi mu nom a bol thei lou tampi a kiting dan jong kamu kaja na ahi. Hijongle tunin eiho, Pathen in eilungset uvin, hiche ho, alang lang a kingailutna ibol thei uva, Pathen thangvah uvin. Chule, Thingneo hi, apute lang hon neipi, thil man kape u pouvin. Thingneo tah tah khat le, ni chu kan jeipi na, hijongle la, Thingneo lang, respect ana san u ding. Kaputen, nei kha kan pi tu ta, lin ta nei san pi ding vang, kahin tim ne he. Kakipah uve ti chu ahin. Adih a chu, tunia houlim ding ka upa u hin, ka upa u tahsa dam ta, adam lou ding hin. Ahung lah hi kei hen tin kahin, kin houlim kahin bol hin tin. Ipi jong chu kin, thupha thu jong kasei thei pon, kasei lam hi, kei lampi ahi behseh pon. Hijongle le, Pathen jal a hitobang phat imu hi Pathen henga kipa thu imu alen pen a kasan pen ahi ne. Hichun Pathen alang langa Pathen bou kin chin. Thingneo jong aji toh, acha toh damin Pathen umpi in tin, chule anu le apa jong Pathen damsotna pen tin, kum a jong le, kingailutna le kilungsetna hi um jing tahen ti chu kahin phondoh nom e, kakipah e. Kipa umin, pute a konin kipa thu kona houlim chu ingailha kit tauvin, abana che pai u hitin. Abana hi ahile, nulamte ho phat ijat a kahin phon ma vang nulamte ho phat ahi. Nulam ho hi A group hon nahin pat ding u, aban le B group ho nahung hi diu hin, nahung kitol jing diu ahi. Akigot tau vai mo? Ang? Kigot jou le A group ho, Pama ho, kahin kou hite. Damna eipeuva, chulai muna, haosa ho ahin, chuteng le, lamkai ho ahin, chuteng le kanu lamnu, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse masapen in kajana salam kahin pe soh kei e, lam ho minin, kipa thu kahin sei nom. Tuni vannoi leiset boi henlang hahsa jongle, tuni nikho a chulai muna ka u teni jong damsel in um lhonin, khat le khat ahilou le alhinglel a va um lou hel a amani jong damkim a um a chanu, nulom chopna ahin bol ding a. Asopi chang ho jouse hi val le to jeh hin ahung khom thei tapon. Mun chom cheh a kium phat hin kidotona jong hahsa tan, kikomtona jong hahsa tan, chele vale jong hahsa tan ahile. Ami a hi tamtah kahiuvin, ahung hi themcha khat lou kahiuvin. Hijongle hiche jouse jong chu nana het thim diu. Jong kanu lam nu koma jong kahin seidoh nom in. Ajeh chu amaho jong ahung lou vang uva hi, sum hin thot thei chin jong ahin thot, sum hin pe thei jong ahin pe, hitia hi, kahung thou khom khom uva, kahung kilamkai khom khom uva, themcha hi hung doh jong ulang. Ahung lou ho changin jong, GPay mangin jong GPay a ahin thot na hitia hi, kahung kiman u ahi ti jong chu kahin seidoh nom ahin. Ajouvin ama koma jong katoh dehduh in. Nulam chom hi, tamtah in nulam kichom ahin, nang hi nakimu khalou hin. Tuna nabatsah ding tamtah um e katin. Ahi ti chun kaseiyin. Ahi jong ahin. Hilang peh a hi achen u le, keiho jong. Tunia hi ama he hi, ahe panpan jong kaum nalai diu ahi. Ajeh chu umna vang lah ahi phat hin. Numei hi kimuto na hi, hitobang, nulom chom ni le satha ni hi kimuto nikho hi jin. Hiche hi kimuto hi akihi bep soh jin. Ajeh chu mi insung khat son cheh kihi tah jeh hin, kalson jong hah in, inungsang imajon hitia kalson na ding hi, ahi ding bang kikalson jou pon. Hijeh chun tuni hin, hung thei hiu jongle, ngailutna dimset na, ahung kalson chang hin aboncha thalhanga, kahung thei hiu chu kahin seidoh nom ahi. Chuteng le kanu lam pau in jong, mabana jong, pan nasatah in hin lahpeh ding ahi. Nulam hi idam sunga hi kichai theilou ahi. Kichai theilou ahi, mabana jong hi. Hitobang kin kahung gon niu le hin. Kanu lam nu hung kigon lou niu le aman, na ato nan jep doh tho liu nalai ding jong kahin tem nom kit in. Kimuto na hi phat jouse kimuto theilou ahi jeh in, temna jong kahin nei jin, ti jong chu kahin seidoh nom ahin, kahin sei bang thusei thei jong kahi pon phat, mun dang phat dang a chu, kanite ho, ka u te ho, hung kalson jiu le amaho kamansah jiu ahin. Amaho chang hi hung kalson theilou phat uva chu, keima sei theilou pumpum hijongle. Keima nung jing kadah chu kahin man ahin, sei ding tamtah um ahin. Ahivangin thusei theilou kahi jeh hin, kahin sei, kagel bang jong kahin seidoh thei pon. Tuni nikho hin, ajou a contact pa nahin sei tan, group A, group B chu nahin khen in. Hichu chu kahung hi talou ding u. Kabonchauva kahung kipunkhom uva, nulam hi, ulanga keihon, kahin don chang u chule. Mi 73 kahiuvin. Ahung vang hi lhomcha kahiuvin. Hiche lai muna um ho hi 25 ahiuvin. Agoma chu 98 kahiuvin. Khosunga jong hiche lai jong, kabonchauva kahung kipunkhom uva. Sum le pai a pe ding katiu le aman Sintex neichohpeh uvin ati jeh chun hiche lai a kitung Sintex teni khu nulam hon kahin chohpeh u ahin. Hiche kiladoh theilou ahi jeh hin. Amun a khu ivet tho diu hitan tin. Hijeh chun kaphat ho jouse achaina ding ahin. Sum le pai jong themkhat val ahi jeh chun hiche jong chu, naote hon hin choi in tin. Khosunga um ho ahin chuteng le ahung kalsong ho kahiuvin kabonchauvin sum vat te chun hin pe ding kating. Kanu lam teni jong hung dingdoh in tin. Lim khat kahung kilou le. Chuchu keiho a dinga kaphat chaina hung hi ding ahite. Khosunga ho jong, khosunga ho jong. Atheng langin choi tang vo. Khai su tho tang. Chule chua chu nulam nun an houlimna bana chun repeat in pha bol leng. Hiche lai tuni sakhi tha teni nupa te iti jongle, ta mi 90 le mi get hi sa ding anei lhon a tina su ding lou hi. Jingkai lang songgil langa hi hava behseh lhon lou le kilom kimen na. Jang chu nangni jong haitah a nani melchih lhon de ti chu kan tha repeat hin tin. Aban ni chiu hitin tua hi first session kichaina dinga hi chu a kan phon ma banga hi bepa, chilanga hung kon langa bepa in phat ahin thum ta kilhon a man hin pan in tin. Seidia kilom ahilou le phat chang lou, seinom tan tan in va le, aphat chu sao be hi jong le, kipa thu anang pi jong le, chu chu iphat hi in kilah diu hin tin aban hi hung kihong ta lou ding ahi in. Hichu chu bepan hin pan in tin ahung pam kon langa bepan an pat le, ama hung kichai chai le phat mang nom ho chu nan man pai diu hin ti, tun ma phat ni pi tau hi te. Hichun keiho jong, keini jong kahung hon jeh chun, imacha jong le thil khat kape nom hon jeh a chu kahung hon ahi. Neo hi masang lama bol le, nachate toh ana kihon ding kati ding. Tua hi natute toh ana kihon ding. Tia neo khat kan chai ta jeh a chun na. Tamtah sei lang phat na kino jeng ti. Asei u sei na sao chang ti chu tiang kakichai. Nangni chate toh nana kihon na diu vang chu, hitalou maithei hin. Natute ho toh, cha hang tiam ho na tha pi ni le. Hiche chu kapi nom jeh a phat chomcha kahung dingdoh in, tamtah sei lang kasei thei lou ding in, kan bol theina khat kan nei jeh a chu chan chu kahung dingdoh in, sei them le kingaidam u te. Thingneo satha hi tia in kon hi kei le ka um mo. Sa kipa ne. Kipa va jeh a ka um jong. JTBC a khupna hin. Ka um na. Ma ji jong. A phan 11 le. Ko ki he la kum som kan dia ti ja chu. Kan dan lo lo le. Ni ka ji dang a chi ko ni nga ve. Kei ni chu ka kino ki ta le. Su hai to hai ka tho le. Tha pi ka di ti mo. Tha ma ku le te ba chu ka tho le. Na chang se la ta chi chu. Kei jong ka kipan ka nao nu neo hi. A ji ne ya jong chu. Ama hi. A chun le an ji ji mo jong ki mo mo ki. Ki ji ji chu na hi. Ko hi jong le. Kipana jal a hi. Ka hung hon a ji chun, pun ve neo khat ve jong ve ti. Nom tah na um ding o, hilai an ne chai chai le lai gari na kikoupi uvin tin gari ka nei poi na ti kit un, chulai pan a na che diu hin na. Na lhai le le lou diu hi. Hiu le program a jao a na lungthim lang kichatna ipi ham khat na nei diu chu ka nom poi na. Imacha boi poi. Hiu le ano na lungthim a chu ha boi ni boi khau uvin te. Boi lou diu hi. Chule phat hi i kino behseh jiu ham. I chai gong tauvin. Even a le hin pung 3 kiti hi me le bu hi min di nam. Tu chalong ho chun hal khat hi Na kiman lou diu va le chun, io khat le hung kilhadoh hen lang, phat hung kichai hen lang, tucha lang kiman lou um le. Mipi i che chau kit diu jong chu hung dih thei kit lou ding ahi. Tucha lang ho jong chun, chulang a hi in kijam jap jap diu in jong kahin hetsah uvin. Tuin aban i chiu tin chi first session a kichai tan. Naopuina kin, na, kin ni nei hi jeh a naopuina ni lut diu ahitai. Ahile tua hi naopuina kin a hi insunga in neipu ka pau. Keiho dinga hung kipui te dinga na pu. Ama in phat ahin man ding ahin, ama phat ipi tau te. Ton la thil ho chun kiladoh uvin lang. Hicha chun tute ho thilpha bolpina le nulam te ho. Tunia nulam ho a jong chun na. Choidoh paipai uvin lang, nulam ho a jong chun an thok paipai u hitin. Hiche chu hung kichai teng le. Tute vang thupina le maicham sempina hung hin tin. Jou teng le phat chai pai ding tai. Hichu ahin, hijeh chun akia nom behseh poi tin. Nom tah in chin lai u tin tua pung ni jong lhing lai poi. Pung 1 minute 20 bep mai lai, pung 1 makhai jong lhing lai poi. Akia nom behseh poi tin. Chulanga hi thilpha bolpina hung kichai teng le. Maicham sempina ahin jui ding, maicham sempina kichai teng le. Vailhah. Kipa thuseina le. Kipa thuseina insung pen pan ahin nei le chu phat hung kichai le ding ahin. Phat le ding jong. Nahung dingdoh uva, eiho hi nahung kilah ding ti jing in tin. Chule, phat tampi, sotpi hung kimang hen lang hile. Thunop nanop lou toh, chule, vale ho dinga hi hung boi kha ding ahin. Ka thilpeh ding hon ho chu hin kan jing hon in katin. Le, phan tin. Ni hai chin hung dingdoh. Abana hi hung dingdoh. Ama hi kei min kun u hi. Oi, ta lian kilal hin no. Kipa camera khong pa te lo. Sin nei ha. Kim. Kim, Kim, um lou chu na. Ngo khat vei gei na kive pi ta la ta. Pathen lungsetna jal in achate ho hi Pathen jal in apesuh dom in asem doh nei le kakipah behseh e, chunga. Nilhah le ban nung sot de na. Thilthang mi upa ang ding ko. Nang pha hung o. Dan chu ti lou chu, nang le, ni yau chu na din khom di dan, ya, min le chin ha chu na di. Sunga, di be nu le, sunga, nu, a kon in ka bolpeh na te chunga kilom tah in nei jou tauvin, tun in aban in cheu hitin. Maicham sempeh na le tute vang thumpeh na ineipu Pa Jangkai ama phat in pe taute. Eiho, custom va hin, numei jouse hi mi phungsang ding tia ana chipeh, nu ipa na seipeh ho chu. Tunia nulam mi 10, 100 thing dih ho jong hin atamjo nan tu chai sao ahi. Tatu ding jong um nalai. Numei program a dinga hin nulam chop kiti hi alen pen khat chu ahi. Custom a ding na. Numei a dia chu sanga len jo chu ta. Saipi na kum sanga chu nulam chop kiti. Tia chu tuni nikho jong ilam ho, ilampi ho, boina ho jeh hin, hijat jong hi nahung kichop doh diu jong katahsan pon, ahivangin, ama hung jou hih jongle, tulai khantou dungjui in, sum le pai na kithot uvin, program te ho hi thupi tah in nabolpeh uvin ahile. Insung chate ho, nangho chu nulam nahiuvin, kei dinga chu kachate ho nahi. Chate ho chunga kipa thu kahin sei. Naote ho chunga kipa thu kahin sei. Ajeh chu hiche ho hi, koi numei khat in nulam hi vel ni vel thum achop lou ahi jeh hin, vei khat lele achop ahi jeh ahi. Nangho len ni hi, ti pa chu, neokhat kaga tahlang nom ahi. Hichun, tulai in, mi min ko hi ve na le, tuna chate, insung mi hung ho jeh hin, leiset aphat talou jeh hin, lunglung selsel a, naji toh hung kivailhah a, hung nahi nauvam, ahilou le, najite ho hi, alam dangdang a nadalhah jong um ham, ti jong chu, pute chunga hi puten ngailutna kinei hi, ima kabolpeh lou vangin, naumna mun cheh uva hi nachen phet diu, kitoh selsel a nachen diu pa hi kadeisah. Hia hi thil kibol jouse hi ve nai le, khat dinga pha nahi ji, khat dinga hi kana nahi ji na, khat dinga nuina hile, khat dinga hi kana nahi ji. Hiche a chu tuna hung ho jouse jong hi, ipi chu hita jongle, nahung uva hitobang program ho, nangho jong naman thei uva, keihon jong hitobang program ho kahin gondoh thei pau hi, amasa a chu Pathen lungset ichan nau ahi ti kamu jeh in jong, avel vel in chate ho jal in kipa thu kasei kit. Mel le mol lampang a hin, mel le mol a kiboi tahtah mi amin, kei vang kaboi nom pon. Min ipi ipi kilah ding mi kahi. Ahivangin, mihem kiti hi, thu le la kitoh a le, apha na pha hi. Ahivanga thu le la kitoh lou le vang chun akhoh kiti mi chu kiti nei. Hiche chu ahin, hiche chu mi jouse ahi. Kilungset kingailut ding pa hi, mi jouse ding ahi, ti pa hi, kaseidoh nom khat chu ahi. Thusei ho nakinop thei uvin. Nakinai man in nakinopsah in vang. Tulai phat ho ivet na hile, itobang program ho jong hi. Kibol thei dam, kibol thei lou dam, itina, ikigelna, ikigelsetna chang tampi um ahin. Hijongle, tuni chan geiya phat pha eihin pe uva, hitobang phat amun kai lusah jong hin, Pathen ahi jeh in avel vel in Pathen thangvah kit in. Apuina langa kin le dong, nan le mol akhum uvin, naopi akoh kit uvin. Hiche jong hi langkhat a sei dinga chu, abangin naopi toh, man toh, akikop ti jong asei loi jong um. Ahivangin thil hi min apha bol le ti vang chun ase kati poi. Akibol jouse apha le apha jing. Pu Minthang le Lhingneo in hitobang aneo lai uvin pu Johan hi jongle, aji ni nung u jongle, pute insunga cha ijat kanei hon e tia, aliman tah ro thei hon a, ahin pui thei pa hon jong hi kakipah thu. Abol hon lou sanga chu hapa kakipah chu. Langkhat a naopui kiti ho hi ibol jou lou, jou lou hon chu lou, ahivanga chu ipu ipa ana sei a chu, pute koma vang kithum hi damtheina ahi nati chu. Hiche damtheina pa hi ihol jiu bou ahin na. Langkhat a, pastor um henlang, upa um henlang, koi jan um jongle, ahi chu amanna ding lou um in, hitia nao kipuina chunga hin, thum thei thum mong lou, sei thei sei mong lou, tute mong mong in vang athumpi ding pa hi, tute deisah jong nahi ji. Keima kigelna kha jong nahi. Tunin jong, ilah uva hin, upa jong ni nei uvin. Ahivanga chu, amani sanga chu hung len jo dan kahi chu kei. Amani jong pan a thei a pang ding. Kei jong chu kapan a thei kana hung pang ding ti dan a chu nin got uva le, kakipah tho e. Chapang kihi jongle, tu le cha kinei ta. Akhoh le hin, tuson jong hi, hung kimu thei ding dinmun a um kit ta. Chu kavet le, kipah um kasai. Ima, ajou khat le, pute, thilpeh ima inei pouve, isem pouve, tin jong lungmon asah lou diu ve. Damsel a ikimuto uva, damsel a ikilungset pau jong ikisah utin, tulai leiset a boi tan, thil keu natna ding jong hi mun um talou ahi. Ikihet diu. Thil keu tampi nei ho kha boi a boi tai. Hiai thil keu tam nei talou ding ahi. Imen kham kham bou hi kinei. Abu aval pa hi koi jong koi talou ding. Hi hahsa ahitai. Na jam ni le na boi. Hichu neokhat kaga seidoh nom ahin. Ibol itoh ho jouse hi kilunghei poupou uva le, hichu Pathen dei jong ding ahi. Ti pa hi kaseidoh nom ahi. Ima nabol lou jeh in, nasei tui le nati hih uvin lang kei chu nei. Man thu a jong hi bol ham nom lou, thil ken langa jong hi ima donse lou mi kahi. Alou thei lou i customer ho bou chu kajui puma. Adang hi don lou kahi. Ka thil themthem an chu ho jong hi, kihet louva chate hon, thu lang ngan la. Ngan si ngai bu na. Anaote nen thil an chu. Kei jong het sa. Kei chun kasei. I kasam khelna tong pou te. Kei chu kahin, ahivanga chu min. A u nu ngailutna kabol e tile, jada thei lou hi. Abol thei thei bol tauvin te. Pha kisah jing ahi, ti jong chu. Kaga thei lou. Nao jong naphun uvin, man jong naphun uvin. Sahap, sakin kapi ho jong ko jo kan le. Nulam na chap ta ye va hi. Sa me ki ma na ki pu ki vai tan. Ki su ke yo ke ta. Keng vang tu ki pu su ke diu. Khat pu, hap lang khat na ki pu diu. Keng ki. Khat pu le. Sa hi thum ka tha hi jin. Sa tha mong mong hi sai tang hi ta ka boi. Kong khat chu, a da khat le mal khat ka koi na. A thumna pa khu, i customer jong chu. Kiti mong mong kiti ta lo. Sa nu mai pha na khu. I num no mai. I va hi ni a chau jong lo ko lo pi. Ai va ngai tu cha cha vai thun kha le. Na. Chi chu ya chu, a da khat le mal khat. Na khat chu naopui sa ka bolpi na hi vin kong. Kiti chu, tu chunga, isa tha lo ka hin. Na man khum o, na mul khum o vang, kin sei pum ka ting, ka be pan sa ba chunga, na vai tha. Na sei pi ta vin. Ti chu ka ga sei lo. Maicham i sim lou diu ham a. Maicham i nei nu. Kei jong ka kipa jeh a, ka neilou na sasa a, sa thum ka that ni. Hia chu non nang kipa ta a, khonung khoma jong le kingailut diu. Hu le tu hi na hi. Tulai in a jo khat le, ipi ham. I chenna i gina um mun chu, mun chu um jong le. Tu le sa hi kikhen thei mong mong lou ahi jeh a chu. I umna mun seuva. Lamlen teu, i na hi, Kangpokpi te ni na hon in. Hia chu. Thil jouse hi, ipi ham thil hi, phatah a hin ti pha le, a se se sei lou ding, a pha pha sei ding, a pha chai ding. Ka tute ho jong hi, ijat ham khat ji nei ta, ahivang a, kei het lou jong um. Ahivang ken nommo ka sa lou ti. Ka tute ji nei thiam. Hiche a chu tuni hin. Ana ji nei sa ho ta, henlang a ji nei nailou ho jong. Naopui na kin na bol ta jeh uva chu kin jong. Hello, champion jong, ka tute ho hi. Phatthei bohna, vang thum ping ka ting, taona man ping ka ti. Ka ti hin, kan sei sao le ta. Ipi jong le. Tute damtheina dingin, maicham ho jouse chunga. Kipa thu kan sei in, taona kan man ding ahi, nin kithopi sung ei lang. Taona na mang u te ong. Koi koi nam ba. Am si sung ki to to ba. Ka kipah e, Pakai Pathen. Tuni phat a. Na cha Hatlul Hinglalpi hijong leng, Pakai Pathen nangma in phatthei neiboh na ga ho. Kei le ka loinu a kona, chanu neipeh a. Abana, ka chanu atahpen jong nangma in vang naboh kit na. Chanu hi a hi, tuni a. Ka angsunga an puilut thei hon ding hin. Hiche jouse hi. Hoiya hung kon ham ti kave in. Nanga kon ahi ti kamu jeh in Pakai Pathen amaho jal in namin loupi kahin. Lungsetna dimset hing jing ka Pathen. Mimo bilbel jongle, tute khat hina, tute in kan sunga mu uva, naopuina te ho jong ahin bol. Apute ho keiho jong kakipah uvin, imacha katute dingin ima akipana kham u bolpeh jou hih jong, adam theina diu le aphat theina diu hi pute in kangaichat. Mihem a ding hin chihna themna ipi ijakai kinei jongle, damtheina kinei lou a le mihem a ding thil jouse hi panna bei ahi ti kahe. Hijeh hin tuni phat tan jong katute ho jouse jong hi adam theina diuvin nakoma kahung taopi kit in ahi. Pakai Pathen, mi phung chang jong aum tauve. Mi phung achanna uva jong nangma in phatthei boh in lang, cha le nao hihen nang nei le gou hijongle phatthei boh in. Aji nei nailou ho, tutua inam ho sese jong Pakai Pathen nangma in damna pe in lang, mabana akeng neina diuva jong nangma in jipha, golpha akimu theina diuvin jong nangma in phatthei boh uvin lang, nangman kithopi tin katute a dingin jong atum beh in Pakai Pathen, aji neina diu hihen lang adam theina diu hijongle, numei ahi jeh uvin alou theilou ahi jeh in, hiche jouse jong nangma in kithopi in, nangma in aphalam lama katute ho hi pui dingin jong nakoma kahung taopi. Tuni phat a, insunga hiche program hin gonga hin boipi ho, anu apa hin, atu abe hin, a-u anao ho hin, ahin kilhonpi ho jouse jong Pakai Pathen, hitobang program kipana thila hung kiloikhom ahi jeh uvin amaho chunga jong kipa thu kaseiyin, ahung ho jouse jong nangman vangboh in tin jong nakoma kataopi ahi. Hingjing Pathen, leiset hi keiho a ding kakholjin na mun ahin, hijeh a chu leiset hin nei le gou ja nei uvin ti hijongleu, keiho a dinga katonsot in u ahilou jeh in, tuna thil le pai neocha cha kabol ho jouse jong hin, katute jong lunglhai hen, keiho jong kipah uving kati, kabol ho jouse hi nangma loupina joh hihen tin jong nakoma kahung taopi. Katute ho jouse a dinga nakoma adam theina diu hihen lang, aphat theina diu hihen lang, sum le pai, ijakai, alunggel ngaito ho, atoh abol ho jouse uva Pakai Pathen nangma in kithopin panpin tin, apupa hung nol ta hijongle nakoma kahin thum, kataopi naho, nangma in phatthei neiboh tin hia. Chonset le thina kam lai tauva, thisan thenga hung lhatdoh uva, ka Pakai Jesu mina nakoma kahin taopi ahi. Ipi tunia dinga chu ichai tauvin. Tun hin achaina lam hi tou diu ahitan. Kipa thuseina le vaihah tu chung, tunia ikin gon teu lolhinna eipeu Pathen ahina kalval a, ahung khom ho jouse jal a lolhing ahi. Hijeh chun bepa in kipa thuseina le tuni program ho jouse khana, idam kha seinom chan, tohnom chan aman phat in kilah le. Hichu tunia dinga phat ho jouse akhum khana hung itou ding ahitan, jou teng le an kong taona le, An khong taona lam chung dinga phat kum kha taona hung le kichai jing ding ahin tun hin. Insung bepa ama phat ding ani ko pai kin ahi te. Bible a imu bangin tui le pahcha tabang, milim te tabang. Sungkal khat, sungkal ni, tui mena jong mang jing te hin tu. Phat ho pen a pen a, jou thei a i koi pau, nasa pen pen in i pau Pathen, phat na i pui pau, amin thangvahna kan pe kit in ahi. Ani na ding in tunin, ang kalsuh ho jousen. Tuna, hilai a bel in muna kahung ding hi, helou jong in diu ahin. Tuna, in neipa hi, Sopon lama, pa neo ding e, pa Kangsa kibe ahin. Ama hi, ko kan ti han ko hi jong le, ama hahsa pa hin, tunin, hilai a ding in, ti a ding a in kan le keu. Ka da ti ni. Hijeh chun, ipi ham, tu masanga, bia na met pa, pa Pakang, a bia hilou ham ta, kan seidoh nom ahin, akisei ding poi ti chu. Khat kan seidoh nom tin. Tunin, tua hung khom ho jouse, kivangpha le kati nom in. Ni hin tua hin, phat man gol ni nam i pui pa in, ni dan hi ana ti. Tunin, i pui pa dan hi tong na han. Pastor, ngailou le eiho khang a ding pui gol va, pastor, nao lom kiti. Hitabang a chu, thil hi ti bang a ni dan ni a hi kan ti kan namin. Tuni jong kati bangin i vangpha uvin. Hitabang phat a kimang thei lou ho hi avangset in nom in. Tunin, sei bang uvin insunga dinga, koimo, tu le cha, ahilou le ni, bang kiminpha ho jouse, nen gel ko uva, tuna, phat ho. Buina umlou a mangchai thei a imu hi, tunin, nangho nang kikou uva, ngailutna jal a nang kalson uva, phat ho jouse hi lolhinga ichai u ahi hi. Nangho jal in, avel vel in, i Pau Pathen thangvahna kan pe kit in ahi. Pathen in nangho jong nakin nadong uva, nabonchauvin hitabang phat le hun na lolhing tah a mang jing thei dingin, tuni hung jouse Pathen in phatthei naboh hen lang. Chule, tuna naopui chungchanga tute ho jouse, nang kalsonna ho, tute ang sunga nang kilulahna ho. Tuni hin nangho jong thah thah nagel doh diu ahin sa in. Hitabang mun le khan in anei ho, i pu i pa custom ti ho hi, isei bangin, thil neo ahipoi, thu chapang ahipoi ti ho hi, tuna, ang kipui ti ho jousen jong, thah thah nagel doh diu ahi. Nangho bana jong hitabang hin nadam u, soh kei ti hi, nagel doh diuvin, kan sei ti nom ahi. Chule, nu lama hung ho jouse jong tunin, ho jong, khat cheh in nanu lam chop nau, ngailou le, nu lam kin, hitabang kin nanei nau jouse uva Pathen in, khat cheh in naboh hen lang, tunia sanga phajo le hoijo in, kin ana sol hapeh nau chun ti hi, Pathen koma kan thumpi nau ahi. Tunin, in neipan, ikal lah uva dingin men tua, men bitim ho, bitu pa vang chu isei lha uve. Hichu abol a chu aseina mun u ahi. Hijongle asei chu an sei pa hi tunin, men le mol chu, hin le dong ichai nau chu ahin, amavang ikal lah uva kingailutna pa hi, kaicha um jing ding ahi. Chu igel doh diuvin kanom e. Le tuna hung kalson ho jouse, joule, Nabonchauva chibai kabol jou lou ding jeh uvin, insung mite jouse thalheng in vailhahna chibai jong kahin bol uve. Pathen in nalhonpi hen lang, lamkah tuikah a boina umlouva, neng mun cheh u lama Pathen in napui lhung diu, ikinemnau le Pathen koma kahin thumnau khat ahi. Achaina dingin, tuni in le dong chai thei a i umnau, achaina ethu um ding ihiuvin, hichu ahin, ana theilou beh i um u le vang chun khat in tin, akhuti lou le kipah tah a, neng kum na so khom kit diu jong hi insung mite langa kona, hina kahin thumnau khat ahi. Ipi ham phat chomcha, bouling kahin neina, vailhahna iti diu ham, kipa thuseina iti diu ham, hiche thu hihen lang, alhing lou ham jongle, alhingin ina lahpeh uvin lang, sese lam jongle ina ngaichem uvin lang, amavang, tua dinga phat chu, chang khat chang ni kahin seidoh le, ibonchauvin, ilungvah na kichen cheh utin, Pathen in ibonchauva din vang eiboh peh u. Kasei khel kingaidam utin, kakipah in chan chu, vailhahna thu kahin sei chan tante. Phat chomcha, kin gon lamkai tu kong tina kin jong kabol khel kasei khel kop khel ama le, ipi ho jouse ngai ngaidam kahin thum in. Tun phat jouse tunia dinga program hung khan le hung taona, Upa Jamhou, Chairman ma phat ni tau te. Phat chan ho chi le thei dinga that mai te wa ka pa chu ho wan le ru ti ru sam la. Ani au pen a me lo ni ki taona mang ni sa ka kipa. Ka sei nom in. Jong kin jong len tah tah ni lung thang le loi. A be pa ka kipapi mama ji. Ama nan gon lou va le siang mo si. Jin sa lou lai lai le ka pa sa pi ka bol lou va le ki ki ba de thang ta lai. Le Pathen puina le vangbohna le tah khat sa le ki kan le. Tabang kinan toh a. Khankho dola chena, chena dola toh ding tham ding ho. Chena ding ho jouse ding kal dia, dia pi kasa. Jeng jong maban ding pon Pathen in tabang. Akina doh ho tong doh doh ding jong. Ain chena lo chena ding sile. Abia le tu sa pa. Vangboh ding la. Kipa thu kasei nom tuni jong thang lang jong, Zomi thu asei sei jing. Jong tu thang lang apat a jong, Zomi ho kichan he jong, thupi dan hung kon a bai program nang su thang lang ho loi mo ma thum ya. Chule, tuni jong, naopuina chungchang a jong, tute ho, mel hing se, se na mel hoi ta ta, tun sana jong mel hing se la lai mana ka pui ba. Naopui thei dinga, tun program ho su, su pui thei dinga, hoina sa dam la tute ho, tun sana pa tun lai mana sa jong. Sum che ba pui pau Pathen phat nei po do din. Ja su, tu do so ba na hung tu kon tu ka gan le. Na nung lang sa ki ba na le su. Dei cha bo ngom jing gan jong. Ma kilom thei ra chu ya chu. Kipa ka sai kin jong. Tute a sunga kilula thei na kin se lai sa na. Zar in jong. Kipa tu kan po no men. Chomcha. Asei ding chu kai pun ka kipana jal a kon chomcha ka hung ding na kipiang le. Program kum pa dinga taona le, kum taona mang dinga. Ha, piang. Insung mite ho, program. Kan kong in taona in mang ka ti. Ka kipana lom lom le, alo ki ben, ang ba dia le ba choi dia lo. Leng ho, leng leng, Pakai ho, Pakai. Van le leiset sema, thilsem jouse sema, kihou jouse sema, ba o tonsot a kikhel nailou. Vansang tung loupi tah in Papa Pathen. Go hat jou lou, ni ko na pa min sem jou lou tuni. Tahsa in Pakai chuan dan khan dan Pakai tina manu pa ni ti chun. Ho theina lai Pakai tuna pa boina hahsatna masa u hila. Toh ho ha Pakai Pathen pa insung mite hon ahi tu le chate, tu le cha kang Pakai tu khankho nun ko Pakai nangman. Chelhahpi theina lai Pakai tu nangpa sodoh theina lai pa nang isan sana. Toh ho ha Pakai nangman nei bol so sa Pakai hiche toh ho hi pa nangman tu nang jong. Thil neo Pakai Pathen pa damsel a pa ni doh hi ti sun. Tunia ama pa nangman satha ki ha Pakai Pathen bol theina lai Pakai tu nangman. Mi lunghinsahna nei semdoh peh Pakai, athukit le ban ama kona Pakai panpi nangman chate ho. U tianga Pakai kilula tia Pakai nangman damsel a Pakai program ho Pakai tuna. Nulam chop le Pakai o, naopui na kin ho Pakai, thina man mi tamtah Pakai, agon uva Pakai, tongdoh jou lou na Pakai, nang tuna tongdoh tha Pakai, program ho banin o, sopite kha. Pakai thina katoh gon ho banin, nei molso pia Pakai thina, kum kha thia Pakai thina, mangchai thia dei koi jal o ha jo nung, na min loupi sao tan kan thangvah pi jo hi. O ha jo nung Pakai Pathen nangman tunin o pa hi ti chun. Kabol katoh ho jouse Pakai thina, kipana thupha toh Pakai kitoh po, po dia Pakai tunin o pa, kabol ho jouse nangin nathah uvin pa. Nalunglhaina Pakai kabol ho pa, o, amimal hinkho Pakai tuna hung tho ho jouse hin. Adehset a pa nang tuna nulam kichoppi lou hin, ahilou le pa nang ti chun. Tutia Pakai Pathen, tutia Pakai hung kilula ho jouse Pakai tuna hung tho uvin pa nangman neihetpi uva. Pakai Pathen nangma bol ding pa, nabang bol Pakai neisu lou, kidong ngaichan na koma kong tao kin. Atunu Pakai Pathen hepa nangman tuni tah ngen. Kakipana jal Pakai Pathen nang hiche kin kantoh doh na uve. Pakai Pathen nang hiti chun. Mihem kahin Pakai neh khom, Pakai sao khom, Pakai kahin gong uvin. Bol loupi pen Pakai Pathen tuni pa nangman neh thei a Pakai Pathen cha thei a pa nang tua jong. Achat le ho Pakai tu le cha thei ho Pakai Pathen akimangcha ho jouse Pakai boina mu hela pa neh ho sem thei a Pakai Pathen man ita chu. Neh thei a Pakai nangman semdoh thei a Pakai Pathen nahon pi le namin loupi sao tan kan thangvah pi jo hi. Atunu Pakai Pathen nang tuni pa nang kaneh khom a pa nang ti chun. Aneh khom jouse na Pakai Pathen kingailutna. Tahsa le lhagao na Pakai Pathen nangma hetna Pakai sudohna Pakai, dia Pakai nang nabang bol nei sudoh Pakai nang nei bel nei bang pi ding ngaichan. Pakai Pathen kaneh na diu a pa nang ti chun nangma hung kichoisang a kihou mi nei ngansi lou Pakai Pathen nang neh ho jouse dia Pakai kitup a pa nang. Damna le bitna Pakai Pathen nang ina kile kitup a Pakai nabang bol nei sudoh pi ding ngaichan. Ijakai nangma dei le pasal tin pa, hisan hisan a Pakai ka program ho. Akipat da pasa Pakai, achai hisan Pakai, mol mol te Pakai tum pa tira nei koi na Pakai nabang bol nei sudoh pi Pakai hon. Pakai Pathen nang tuna pa nang ho, kaneh chai tin Pakai Pathen nang, hilai mun a ho kahi. Ahilou Pakai mun tina ho pa, nangman sopi le nang hung kikhom khom ho jouse Pakai, in lam pan jong sukit nalai ding pa. Ho kache na mun sa pa, nang damsel Pakai, nang sa kipa. Kipa thanom pa nangma kom kipa thu sei kit lai na pa, nang pa pa ma pa nang. Nangman nei gon pa Pakai nei ma pui kit lai ding ngaichat le kinemin. Oi ijakai nangma dei le pasal tin mihem hi na kum ding kum val ni ngaidam. Nalunglhaina kasei kha katum pa o, atah Pakai kamimal cheh a dia hinkho nangman o nabang bol nei sudoh pi ding ngaichan. Yo yo si Joker Big Cross a thisan itu hila. O tonsot hin nang ti ha chunung Pakai Jesu Christa mina kahung tao hi. Loi le gol ten jong ka lha ngai ui, hijongle pa vang pona chan kei nei thei toi don na hin ko. jeng hi. Chate dia kingaina hi jing in lang, tele khang lungdol ta hi jing. Choi ngai um, na chunnu lai gil a konin, chung Pathen in na hin vengin, na hin ching e. Tunin vang bohna i chang tauve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang peh ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng nei na ang koi ngai le, na sing sung mi ngai cheng chu to damsel un lang. Ngailutna insung nom sem ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ngai cheng ho le na len gol ngai cheng ho chung Pathen vang peh ding ka hin lhau ve. Von choi ngai um, na keng nei na hamjang phan lang. Christian insung nom sem doh ding ka hin lhau ve. Na sun na pa Pathen vang bo hung chang jing o. Von choi ngai um, tuni hin na chunnu le na jo na sing sung mi ve din kahin lhan.